Ciao e benvenuti. Oggi impareremo più di 40 verbi delle emozioni. Iniziamo subito. Positive emotion verbs. Verbi delle emozioni positive. To feel happy. Sentirsi felice. Sentirsi felice. To get excited. Entusiasmarsi. Entusiasmarsi. To rejoice. Gioire. Gioire. To appreciate. Apprezzare. Apprezzare. To love. Amare. Amare. To feel joy. Provare gioia. Provare gioia. To cheer up. Rallegrarsi. Rallegrarsi. Loving and affectionate emotion verbs. Verbi delle emozioni d'amore e affetto. To respect. Stimare. Stimare. To adore. Adorare. Adorare. To desire. Desiderare. Desiderare. To care for. To love. Voler bene. Voler bene. To feel compassion. Compatire. Compatire. To grow fond of. Affezionarsi. Affezionarsi. To be attached. Essere legato. Essere legato. Fear and anxiety emotion verbs. Verbi delle emozioni di paura e ansia. To fear. Temere. Temere. To get scared. Spaventarsi. Spaventarsi. To be afraid. Avere paura. Avere paura. To worry. Preoccuparsi. Preoccuparsi. To get agitated. Agitarsi. Agitarsi. To feel anxious. Avere ansia. Avere ansia. To get alarmed. Allarmarsi. Allarmarsi. Angry and annoyed emotion verbs. Verbi delle emozioni di rabbia e fastidio. To get angry. Arrabbiarsi. Arrabbiarsi. To get annoyed. Infastidirsi. Infastidirsi. To get irritated. Irritarsi. Irritarsi. To get impatient. Impazientirsi. Impazientirsi. To suffer. Soffrire. Soffrire. To be indignant. Indignarsi. Indignarsi. Sad emotion verbs. Verbi delle emozioni di tristezza. To feel down. Sentirsi giù. Sentirsi giù. To be sad. Essere triste.
Essere triste. To get discouraged. Scoraggiarsi. Scoraggiarsi. To be disappointed. Essere delusi. Essere delusi. To regret. Rimpiangere. Rimpiangere. To feel lonely. Sentirsi solo. Sentirsi solo. To feel bored. Annoiarsi. Annoiarsi. Body verbs and feelings. Verbi delle reazioni fisiche. To smile. Sorridere. Sorridere. To cry. Piangere. Piangere. To giggle. Ridacchiare. Ridacchiare. To scream. Urlare. Urlare. To tremble. Tremare. Tremare. To sigh. Sospirare. Sospirare. To grumble. Brontolare. Brontolare. To caress. Accarezzare. Accarezzare. To hug. Abbracciare. Abbracciare. Ora hai appena imparato più di 40 verbi delle emozioni. Scrivimi nei commenti qual è il verbo che ti ha colpito di più o che userai subito in una frase. Se il video ti è stato utile, lascia un like per supportare il canale. E non dimenticare di iscriverti per non perderti le prossime lezioni. Attiva la campanella così resti sempre aggiornato. Un saluto da Learn Italian Academy. Ci vediamo nel prossimo video.